Hemophilia is a serious disease. These boys were born without enough of the blood protein they need to clot their blood and stop bleeding. Their bodies cannot produce the protein naturally. Without proper treatment, they will die at a young age. In the developing world, there is a real need for improvement in hemophilia treatment. Right in the middle of South America, in the city Cuiabá, Dr. Sylvia Thomas works as a leading hematologist. Her own son Eduardo has the disease, often suffering painful bleedings in his joints. Dr. Sylvia Thomas has dedicated her life to improving care for all hemophilia patients in Brazil. Nós temos 3 problemas principais dentro da hemofilia no Brasil. Primeiro, nós não temos diagnóstico correto numa grande parte dos centros. Uma outra questão é tratamento, como as pessoas são tratadas. A equipe multidisciplinar, ela não existe no Brasil todo. Ou se existe, esse tratamento não está totalmente padronizado. E a terceira questão, um dos problemas principais do tratamento de hemofilia para os pacientes é o acesso à medicação. Brazil is a huge country covered with endless roads where buses connect remote villages to the cities. The long bus rides are punishing for people with hemophilia, as the bumpy journey can cause their joints to bleed. The village Juína is 800 kilometers from the hemophilia center in Cuiabá. In this large family, they have taken the trip many times. For Wycombe, buses have become a big part of life. Aqui eu tenho 17 empresas de ônibus desenhadas aqui, ó. Essa aqui é a satélite de Cuiabá. Brevemente vai vir para Juína, quando sair o asfalto. Às vezes, se eles estão com uma hemorragia em certos lugares, tipo joelho ou tornozelo, se eles estão e a gente vai, eles chegam lá piores. Chegam lá já sem andar, porque já saem daqui andando muito pouco, né? Quando chega lá, eles já estão de muleta ou na cadeira de roda. A gente sempre liga em Cuiabá, para ela passar o que está acontecendo com ele, para a médica de lá dizer para ela o que ela deve fazer com ele, porque ela não entende a área de hematologia. Como é que eu convivo com isso? Que nem as outras pessoas. Eu não sou igual às outras pessoas. Não tenho doença, é um tipo de sangue que eu falto. É muito trabalho, porque tem que ter um cuidado maior com ele. Nós não podemos resolver todos os problemas do mundo, né, como a pobreza, como as diferenças sociais no Brasil, mas pelo menos se nós tivermos uma população de pacientes bem informados, sabendo qual é o seu problema de saúde, tendo uma comunidade de profissionais de saúde, sabendo como tratar e com recursos para diagnosticar, nós já nos sentiríamos vitoriosos nesse plano e esperamos ganhar essa oportunidade com a Fundação Novonordisk. In Venezuela, hemophilia care has improved over the last 7 years. New centres have been established and many new patients have been diagnosed and registered. The National Patients Association say more needs to be done, but they are proud of the progress they have made. En los últimos 7 años se han creado alrededor de 11 centros de atención de hemofilia, que muchos pacientes de diferentes partes del país no tengan que venir como antes lo hacían para tener atención. Far from Caracas, high in the Andes, close to the Colombian border, lies one of these new centers. It's very successful, not least because cooperation between doctors and patients means that sometimes they can avoid the journey altogether and treat themselves at home. Antes nuestros pacientes tenían que trasladarse a la ciudad de Caracas porque no llegaba el medicamento de ellos para acá. Tomaron la decisión un grupo de padres y hicimos una filial. Tenemos 3 años que hicimos una filial. Hoy en día nuestros pacientes no necesitan trasladarse a la ciudad de Caracas. Hoy en día no, hoy en día está aquí mismo la medicina, tenemos buena atención de los médicos, mucho apoyo sobre todo entre nosotros.
Hola, papá. ¿Cómo está? Tenemos medicamentos, en caso de repente los requiera, ellos lo conservan en su casa, en caso de emergencia. Y de repente está entrenado para saber cuándo dar la primera dosis. Entonces él se siente atendido inclusive desde su casa, ¿ok? Y ya al día siguiente puede buscarme y yo hacer el resto del tratamiento o el manejo del caso, ¿no? Entonces nosotros recomendamos de aquí, de San Cristóbal, o sea, que se organicen, que hagan unas filiales y haya una buena comunicación entre pacientes y médicos. On the island of Margarita, there is no haemophilia centre. Families with haemophilia have to help themselves. They have no local patients association and only one hematologist. Bueno, actualmente en el hospital la situación con el hemofílico es una situación bastante crítica, en el sentido de que no tenemos apoyo de otras áreas que nos ayuden. Acuérdense que el hemofílico es un paciente que hay que atenderlo de forma integral. Que nos ayuden a nosotros aquí, porque Margarita nos tienen como un poquito alejados, pero quiero que haga como que para unirnos un poquito más, buscar cómo uno prepararse para ponerle los factores a los niños. Entonces todo esto es muy complejo. Entonces yo creo que los entes deben ayudarle a las personas particulares que también estén interesadas en esto. Yo creo que luchando podemos hacerlo. Algeria has a population of 32 million people, yet there is only one hospital with a centre for haemophilia treatment, and there is no patients' association. En Algérie, nous avons des problèmes de diagnostic, puisque le nombre d'hémophiles devrait être entre 2000 et 3000 et nous n'en connaissons que 1000. Donc nos objectifs sont justement de mettre en place d'autres centres des hémophiles et de mettre en place le registre. Ceci permettra de faire plus de diagnostics, de connaître plus de malades, de régler plus de problèmes près du lieu des domiciles des malades. This family have 2 boys with haemophilia. They live on a hillside in a small village far from the capital of Algiers. يرنني طبات إلى قل الحيارة فوق الجرس ما يدي بزيكني إلى قرا ذي الحو من بعد تسوقت سرفادة ثاكني ما السبيطار العريض كامل الذي تصف لكن يتسروا ما خطر تقرا حيث الجا يتسوفري يمكن الله غالب هذه كذا ولا يمكن زمير غانا On a perdu beaucoup de gens, certains à la circoncision et d'autres par des hémorragies cérébrales. Les problèmes sociaux sont parfois plus graves que les problèmes médicaux. C'est-à-dire l'acheminement du malade de chez lui d'abord jusqu'à l'hôpital, c'est un tout, c'est toute une histoire. Il peut déjà crever avant d'arriver à l'hôpital, et puis arriver à l'hôpital, il n'a pas le nécessaire, il arrive devant des médecins qui ne connaissent pas la maladie et il arrive en urgence. Nous avons beaucoup de malades, où nous avons... il faut reconnaître qu'en Algérie, cette particularité, c'est que le système de santé est très développé. Donc nous avons les malades, nous formons les médecins, nous aurons les médecins, nous allons former le paramédical, nous aurons le paramédical, mais il nous manquera l'organisation. Et en France, l'organisation des soins, ça relève depuis 20 ans, hein, c'est pas plus. Hein. Or nous sommes un pays en voie de développement, l'organisation des soins, on est loin. Il est vrai que nous avons l'expérience des autres, mais nous n'avons pas l'argent. Small groups of patients and families are forming local networks to try to help each other. قلت انا دوطخ ماما ولا ما يعرفوش هاد ليموفيلي وشنو شغل إريتري ماشي قاريين ما على بالهمش يسكنوا على بالك وين كان باباهم اللي ما يخدمش كان اللي ما يقدرش يديروا لي زاناليز كي يمرضوا هكذا لازم موان ترونسبور ما عندهمش دراهم فهمتي قلت انا نكري هاد لاسوسياسيون ان شاء الله ونروح نطم لهم دراهم هكذا ندخلهم دراهم. Donc l'important c'est de créer une bonne association, c'est-à-dire une association forte et une association qui soit nationale, c'est-à-dire qui prend en charge tous les malades. Quizás lo más interesante es convencer a las personas con hemofilia que la organización no es un edificio, un carro, una ambulancia, una oficina. La organización tiene que ser el grupo de personas que estén por un mismo objetivo. Tudo tem que dar jeito, né?
teu bumbá me leva, leva que quero ver meu pai. Caminho bordado a fé, caminho das águas, me leva que quero ver meu pai.